tardi nos kere yama tur vidente i oyentenan di Solucion TV. Kontentu un bia mas ku awe tardi boso por ta sintonisando na na den e programa Dialogo Universal na Solucion TV. Nos ta hopi kontentu ku boso por ta sintonisando i manera semper ami komo presentador di e programa Dialogo Universal, boso sirbidor i tambe semper bai nos tin un invitado spesial kende awe tardi ta nos ruman Melvin Sentje i tambe nos ruman Edmond Isidora Boise kende ta riba kamara i tambe pantaya pa por sirbi boso ku ta mirando e programa Dialogo Universal. Awe tardi nos a intitulá e programa Drenta Promé ku e Porta di Arka Sera. I nos ta hopi kontentu ku boso sintonia i manera semper promé ku nos bai den e programa, semper bai nos lo pidi presensia di Dios su Spiritu den un orashon i awe tardi nos tin nos ruman Melvin Sanchez kende semper nos ta duna e invitado spesial e privilegio pa por drenta ku un orashon promé ku nos bai den e programa. Danki Ruman Yanga. Un bia mas un placer pa mi tambe di ta presente. Danki. I ku en bèrdat nos lo bai na apelá e presensia di nos Santu Espíritu pa e por guia nos den e programa. I ku esei tambe por ta di benefisio pa tur ku ta skucha. Amen. Nos ta resa, Señor Dios Tata, abo ku ta mora den e santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. Mediante Cristo Hesus, Señor, bo servidornan ku goso ta gradesí bo, Señor, di por ta di por ta un biaha mas e instrumentonan ku bo a skohe Amen. pa trese e programa djawe tardi. I ku nos ta pidi bo kariñosamente pa hinka intendimiento, disirnimiento den tur ku ta skucha, pa nan por haña sa presis ta kua porta nos lo bai papia di dje awe. Amen. Yena nan ku sabiduria, Señor, meskos ku nos ta pidi e gradisidu, Señor, pa bo Santu Espíritu por kompañá nos i tur lokual ku nos papia ta sali for dje trono di bo. Danki Señor, kompañá nos, nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Cristo Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. Mi tambe contento semper cu Melvin por ta compaña mi den e programa Dialogo Universal y pa nos vidente oyentenan tambe e no ta desconoci. Drenta prome cu e porta di arca cera. Esaki ta título awe tardi. Historia di kada époka di tempu ta un siklo ku ta ripití den un otro époka di tempu. Ta esei nos ta mira ta sosodiendo loke Hesus a deskribí den e buki di Lukas diesshete, versíkulo bintiseis i bintishete. Hesus ta bisa ta pronostiká meskos ku a sosodé den e dianan di Noe, asina lo ta tambe den e dianan di e Yu di hende. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kasa, nan tabata wòrdu duná pa kasa, te na e dia ku Noe a drenta e arka i e deluvio a bin i a destruí nan tur. Esaki a sosodé den pasado, historia, pa nos por komprondé e dianan di Noe, ku tabata 1656 aña despues di kreashon di humanidat. I Dios ke mustra nos kiko i kon hende a bira e tempu ei. Génesis kapítulo seis, versíkulo sinku, seis i diesun i diesdos ta bisa, E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera. I tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Mi ta kontentu ku Boysie ta putele riba e pantaya pa vidente oyentenan por mira kon mas o ménos loke tabata sosodé e tempu ei. E Beibel ta bisa ku a duel Señor ku el a traha hende riba tera i e tabata tristu den su kurason. Ke men, Dios a duele i e tabata tristu. Dikon? Versíkulo 11 ta bisa, Awor tera tabata korumpí den bista di Dios, i tera tabata yen di violensia. Anto Dios a tira un bista riba tera i mira, e tabata korupto, pasobra tur karni a korumpí nan kaminda riba tera. Esaki ta dianan di Noe, korumpí, violensia, i a duel Dios i a traha hende asina bon i perfekto na su imágen i semehansa. Laga nos mira esei. Génesis unu, 26 te ku 28 i tambe 31. E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa i laga nan goberná riba piskánan di laman, riba paranan di shelu, riba bestianan di kria i riba henter e tera. I riba tur bestia ku ta lastra tambe riba tera. I Dios a krea hende segun su mes imágen. Segun imágen di Dios, el a krea hende, hòmber i muher, el a krea nan. Anto Dios a bendishoná nan, i Dios a bisa nan, Sea fruktífero, multipliká i yena tera, i hasi esaki someté na bo. i goberná riba e piskánan di laman, riba e paranan di shelu i riba tur ser bibu ku ta move riba tera. I Dios a mira tur loke el a traha. Ata, tur kos tabata masha masha bon, òf di un manera bon. I tabata tardi i tabata meinta e di seis dia. Akinan Melvin, bo por comenta un tiki riba loke m'a cuminsa cune aki? Dicon? Pa nos por mira ta dicon a duel Dios cu el a traha hende. No ta pasobra e no ta sa kico el a traha. No, absolutamente cu no. Tabata pa e motibu cu apesar cu e advertencia cu Dios a manda Noe pa predica, el a pregoné pa shen binti aña, I e testimonio ku el a duna ku e konstrukshon dje arka, esei no tabata sufisiente pa e antidiluvianonan sigui òf stòp di nan trabounan habitual, nan plasernan akustumbrá, i ku nan por a evitá di por a yega na e tòp di nan inikidat. Korumpí nan a bai te den nan medulanan. Nan propio pensamentunan i tabata kompenetrá ku malu. Asina ta ku maldat ta pa motibu ku maldat tabata reina supremamente den nan kurason, pensamentu i akshon di un forma permanente, esei a hasi ku nan a Públikamente bo por bisa den flagrante dilanti di Dios nan tabata praktiká maldat, anto Dios a disidí e ora di hasi tera un opheto di un investigashon speshal. Na Génesis seis, diestres e ta bisa nos esei. Anto Hesus a bisa tambe den tempu ku el a bin, Lo no ta diferente e komportashon di e antidiluvianonan aki den esunnan ku ta biba den e tempu promé ku su benida. Amen. Danki Melvin. Dus, manera bo a bisa awor e vidente oyentenan Melvin a komentá pa nos por haña un idea ta dikon Hesus a bisa ku lo ta mesun kos ku den dianan di Noe. E ora ei, Génesis seis diestres ta bisa, Dios a bisa Noe, Fin di tur karni a bin mi dilanti, pasobra tera ta yen di violensia. Pa nan motibu. Pa ken su motibu? Motibu dje hendenan ku Dios a traha na su imágen i semehansa. Amen. P'esei no wei ku haña grasia den bista di Dios, di akuerdo ku Génesis seis, ocho. No wei haña grasia den bista di Señor i a haña mandato di Dios pa traha un arka ku bentana i porta. El a traha un benta un arka ku tabata tin bentana na e arka i kaba esei tabata un kodo for di ariba te abou i el a pone un porta tambe na e arka na su banda. Trahe ku piso abou i un di dos piso i un di tres piso. Melvin, bo sa ku akinan ora mi a resa e promé ku di tres piso, mi a kòrda riba e tres ladonan di shelu. Sí. Sí. Tera, e espasio kaminda. E atmosfero. Sí. Anto mas ariba tin un anto e kaminda ku Señor ta. Kaminda ku Dios ku su angelnan ta biba. Esei ta dis un análisis chikitu di mi pensamentu. Anto e ora ei Génesis seis, diesocho ta bisa, Ma lo mi establesé mi aliansa ku bo, ku Noe, i lo bo bai den arka, abo i bo yunan, i bo esposo i espos i esposanan di bo yunan huntu ku bo, i di tur loke ta bibu, di tur karni, bo mester hiba dos di kada sorto den e arka, pa tene nan na bida huntu ku bo. Nan mester ta machu i hembra, machu i muhé. Aki nan trobe laga nos tòg bisa algu, pasobra awendia tin un tendensia, Melvin, hopi di Mesun sekso. Por biba di mesun sekso. Sí, género. Sí. Tantu géneronan ku nan esta, shen binti género siensia moderno a determiná ku tin. Dios di ta hòmber i muhé. Muhé. Anto Beibel ta bisa ora ei, Noé a kumpli ku tur loke Dios a mand'é pa hasi, di akuerdo ku Génesis seis, bintidos. Asina Noé a hasi konforme tur loke Dios a orden'é, i el a hasi. I Dios a duna tur hende un lapso di dia di shete dia. Mi ke tòg, Melvin, pa bo komentá ku e shen binti aña ku Noé a prediká ainda ta tini yu. Ah, sí, wak, e kos ku ta, bon, promé nan mi bisa esaki, ku meskos ku Noé haña grasia, manera bo a bisa, den bista di Señor durante e huisio spesial ku bo a resa den Génesis seis, diestres ei, Asina tambe tur e fielnan i lealnan por ta sigur ku Dios tambe lo aseptá i preservá nan meimei dje kalamidatnan di e fin di tempu. Amen. I lo proporshoná nan tambe, meskos ku el a hasi ku Noe, siguridat den e huisio binidero. Aleluya. Oke? Anto e otro parti kaminda Dios a fortalesé e konfiansa, es desir, e fe di Noe, dor di sigur'é Su kuido divino, ke mende den e e órden ku Noe a aseptá pa ehekut'é, eiden tabata tin un promesa ku Dios a sigurá Noe, no solamente Noe, Noe su linahe kompleto, ku nan lo ta salvo i ku nan lo no ekstinguí. Pero ku ni a nanse ainda. Sí, pasobra e órden, e órden pa konstruí e arka i e siguridat indirekto di preservashon di tantu bida i animalnan tabata inkluí den e órden ei. Anto asina ku Noe a sigui kere pa medio di fe i e pa e por a mira e kosnan ku ainda no a sosodé. Anto e promesanan ei tabata tambe pa e yunan, manera bo ta bisa awor, ku ainda no a nase, ni nan esposa i i Dikon nos, dikon mi ta bisa asina? Ora nos resa Génesis sinku 32, na e tempu ei ainda Noe ta no tabatin yu, anke tabatin 480 aña di edat. Amen. Ora ku e diluvio a bin, Noe tabatin 600 aña. Ke mende. Manda shen binti aña el a prediká. E mende si nos kita e shen binti for di 600, nos ta yega na 480. Dios ke men di ainda Noe no a a reprodusí. Anto Noe ta un dje e e e antepasadonan ku lo a produsí na edat di mas haltu. Sí, ku 500 aña. Sí, tur sobrá a produsí mas abou di edat. Ke men di nos ta mira e e kos ei Dios ta skohe su instrumentnan pa tempu di krísis. E ta guia nan tambe atraves di periodonan largu ku nan por pasa asta sierto chasko, fiasko, desengaño, pero ta pa nan por haña pasenshi i konfia Dios. Amen. Sí, e pidi, awor Génesis sinku 32, mi sa ku ta bale pena nos resa, ya nos a Nos a splik'é bisa kaba, nan nos a kaba, nos a splik'é bisa nan. kaba. Eigenlijk loke mi ke tòg lesa un parti ku mi no tin ki den pasobra segun bo tabata papia awor ei, mi mente bai riba Salmo shete ocho. Pasobra einanan Dios ta bisa, shete ocho sinku i seis, Pasobra el a stablesé un testimonio den Jakòb i a pone un lei den Israel. El a ordená nos tatanan pa nan siña nan yunan esei. Esei ta loke Noe a hasi 120 aña. Siña e yunan se. Pasobra dikon versíkulo seis ta bisa, Pa e generashon binidero por konosé nan, esta, E yunan ku tin ku nanse ainda. Amen. Ke men, Anto, Dios. sí, sí, anto bo ta mira ke men Noe haña su enseñansa di, di su tata Lamec, anto di su abuelo, tanwela, Amen. Metusalem. Amen. Ke men di en tatin yu ta, einan el a kapta tur e enseñansanan ku Dios a instruí tur hendenan di, di e pueblo pa nan por tin. I a obedesé. Beibel ta bisa, Génesis seis, 22, Asina no wei hasi konforme tur loke Dios a ordené. Mi ke pa vidente i oyentenan komprondé. El a haña grasia den bista di Dios, pero e e grasia ei a but'ele ke tabata obedesido sí pa hasi tur loke Dios a ordené pa hasi. Amèn, amèn, ruman Anto Jeremy. e ora ei Dios a duna un lapso di shete dia den Génesis shete, versíkulo kuater i tambe shete te dies. Pasobra aki shete dia mas lo mi manda awaseru riba tera pa kuarenta dia i kuarenta nochi, i lo mi destruí for di superfisie di tera tur ser bibu ku mi a traha. E ora ei Noe ku su yu hòmbernan, su esposanan i esposanan di su yunan hòmbernan a bai den e arka pa motibu di e awa di e doluvio ku mester a bini. Anto di bestia limpi i bestia ku no ta limpi, i di para i di tur loke ta lastra bou na suela, a bai dos na par trobe Melvin. Ta nan ta subi, boy si buta nan con nan Sí, ta subi manera par boy si par. ta buta nan pa e vidente oyentenan mira Ta nai. i tambe scucha. Nan a cana drenta bai dos cerca Noe a drenta e arca, machu i hembra, machu i muhé, manera Dios a ordena Noe. I a sosode cu despues di e shete dianan, E awa di deluvio a subi tera i e ora nan a drenta Señor. Ken? Señor. A sera e porta. Adonai, Dios a sera e porta. Amen. Kema no ta Noe. No. Noe a haña un instrukshon pa trae arta ku porta ku bentana. Sí. Anto e e men di Noe no a pèrdè tempu pa obedesé órden, el a drenta den e e e e e e barku di refugio. Amèn. Ke men di Noe no a warda te na e último dia promé ku awa kai pa e drenta den. No. Oké? Pero Dios su grasia duna e personanan dje tempu ei eigenlijk, Melvin, un espasio tòg di shete dia. Sí, anto bo sa, ora nos, wanneer nos a mira awor e bestianan ta kana, ta bon pa nos, pa mi por komentá algu aki. Bo sa, e amonestashon dje mensahe ei tabata dje biba ei, paso e hendenan, ata bo a hise mustr'é, e hendenan ei tabata espektákulo. Di mira kon e bestianan aki ta kana drenta. Anto e koi mester a hasi un impreshon riba nan pa nan por kambia di idea i drenta tòg. Pero nan ta asina malu, man. Ai, oh, manera mi a bisa wor, te den tuti di nan wesunan i maldat tabata eksistí. I manera nos a bisa, no, nan a drenta dos en dos. Awor nos ta bay wak nos tempu, ya. Un dicho ku Hesus a duna promé ta di no wey, awor nos ta duna un skritura ku Pablo ta duna bisando kiko lo ta den e último dianan. Ma sabi esaki, ku den e último dianan, den Segundo Timotei tres, versíkulo unu te ku sinku, tempunan trabahoso lo bin. Pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesido na mayornan, ingrato, impio, sin amor, inrekonsiliabel, ku mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon, traidó, prudente, soberbe, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios, ku tin aparensia sí di ta religioso bèrdè, ma ku ta nenga su poder. Evitá e sorto di hendenan aki. Kimen, akinan e ta bisa ta ki e tempu ku nos ta biba aden. Nan mi bai duna algun deskripshon tòg. Kon malbado, korupto, violento nos ta mira loke hamas a drenta wee hasi ta asina kruel, sekuestrá, mata, dekapitá hende. Imitashon di un par di aña pasá entre binti dieskuater pa binti diesseis aña, ISIS. Tur hende ku tabata kristian, anto nan ta papia ku nan tin un Dios ta sirbi. Kap hende su kabes afó. Pero Beibel a deskribié, nan mi kabe menshoné, anto bo ta bo ta duna bo idea, Melvin. Jeremia sinku, 30 i 31 ta bisa, Un kos spantoso i horibel ta sosodé den tera. Ta men koko dianan di no wey violento etc. Sí, sí. En berdad e ta e ta algo ku ku ta ku ta dal bo duro ora bo mira cierto imagennan na television ei. Anto bo sa e acronimo Hamas ei e ta para gewoon pa ta un movimento di resistencia islamica, un organisacion politico e ta, anto paramilitar tambe. Pero e palabra Hamas den árabe ta nifiká entusiasmo, fervor. Su ophetivo original tabata pa establesé un un estado islámiko den e region históriko di Palestina, kaminda Israel ta, Gaza i Cisjordania, no? Ke mendi pero ku e kapital Jerusalèm, sin sabi ku e kapital berdadero ta den shelu. E tin ku babia bo huntu ku Kristu. Sí, pero mi ta kontentu ku bo a bisa e pida ei pasobra eigenlijk Dios no a duna nan e kapital, sino el a duna e desendiente di Isaac e kapital. Anto e ora ei nan ke bringa komo desendiente di di Ismael, Ismael, ku nan tambe tin derecho einanan. Anto e ora ei Jeremías sinku 31 ta bisa, E profetanan ta profetisá ku engaño, i e saserdotenan ta goberná manera nan ta haña ta bon. Pero nan ta menshoná ta bisa ei aparensia religioso, pero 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 e ta nada. bisa evitá e sorto di hendenan aki. Anto mi pueblo ta gusta asina ei. Ma kiko boso lo hasi na fin di esaki? Esaki a buta ku Israel tòg a kontrarestá tambe ku violensia, Sí, sí, matando hopi mucha i hendenan tambe inosente. Sí, bo sa, e, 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 e guera aki tambe ta, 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 ta rekerí. Pa bo por en berdad profundisa un tiki den scritura tambe pa bo por comprende un tiki mas mijo e background dicon tanto violencia asina y pasobra aparentemente no nan ta mata indiscriminadamente mescos cu e tata e tata di mentira cu ta diabel ke men di no tin no tin consideracion ni misericordia ok. Laga nos bai Si. Habacuc e ora ei uno Unu te tres. Prome prome ku bo bai tòg Sí. yanga lokual ku bo komentá i ke men di kiko e kos ei ta bisa nos tur lokual ku bo bisa ki ta bai ku awendia nos mester ta alerta i kouteloso pa no sukumbí pa e peligernan di doktrinanan ku bo a kabe resa awor ei di dos te ku sinku di prome segundo Timoteo tres un te ku sinku pasobra ta for di piká Ma e malunan aki ku bo a resa ei ta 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 prevalesé, nan a prevalesé tambe den dia di Noe. Amen. I nan lo kontinuá asina ei te ku den tempu di Kristu su benida tambe. Anto ta p'esei nos mester ta alerta manera Kristu a bisa nos enkuanto e peligernan engañoso ku mundu lo bira mihó. Amen. I tambe ku eventonan moderno ta kontribuí na outosufisiensia humano. Sin Dios. Sin Dios. Ke men di nos mester, pasobra e eventonan mundial aki ta wòrdu goberná dor di impulsonan personal, anto ku no dor di prinsipionan di Dios. Amen. Anto manera bo a bisa nan ta siegá, e hendenan ku ta siegá pa vanigloria, pa orguyo, pa outosufisiensia, outoengaño, anto nan ta konfiando den nan propio kapasidat, lokual nos ta mira Anto tur eseinan ta trese tur e violencia i cosnan cruel un contra otro pa dominio, no? I otro cos tambe cu nan por mehora mundo, cu nos ta papia di cuenta e cop cu eseinan tambe, nos lo drenta den dje tambe. Si. E ora nos ta wak kico Habacuc unu, unu te tres ta bisa. Un profecia cu profeta Habacuc a mira. Anto e ta bisa. Ki te ki tempu, o Señor, ku mende ta reklamá akinan na Dios? Lo mi sklama pa yudansa i abo no ta tende. Vidente oyentenan, bo ta kere Dios no ta mira kiko ta sosodiendo? Mi ta sklama na bo, violensia! Tòg bo no ta salba. Nos ta mira manera bo a bisa awor ei na televishon, famianan ta Sí, con nan yora, ta ta perde grita, ta mucha, parse manera mucha chikita unda duna Dios oh. ta anto. Esei a pasa Habakuk. Habakuk tambe a kere su, el a presenta su dudanan dilanti Dios. Ke men di keriendo ku Dios no ta mira e kosnan ku ta pasa. Amen. Pakiko bo ta hasi mi mira inikidat? I versíkulo tres, I así mi mira maldat, sí, destrukshon i violensia ta mi dilanti, tin desunion i pleitu ta lanta, hustifikando nan defensa propio. Wak, te mesun kos nos tambe ta mira e kuento, nos tambe ta puntra, Bo no ta hasi nada pa detené e maldatnan. Asina Habakuk tambe a presentá su su klamor dilanti Dios. Amen. Mi dente oyentenan, mi ta kere nos ta bai den un pausa awor aki, enton ora nos bin bek nos lo sigui dialogá pa mustra bo ku ta e mesun kos, un siklo di ripitishon bida ta. Ta p'esei Hesus a bisa, Lo ta mesun kos ku den dianan di Noe. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho, seis ocho, sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e. kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho 34. Novèmber special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Festa, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kòpi, flanè, pen, tambe riba un pèchi. Festa, online printing and more. Yama nos òf app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Si vidente y oyentenan nos ta bek den boso programa Dialogo Universal. Di manera nos ta bisa semper si bo ta interesa den e programanan aki bo por haci un peticion na e number di telefon seis 94 85 02. Bo ta haña manera un sinku programa bunita asina aki ku bo por deleit'é abo huntu ku bo famia. Anto bo ta duna un sosten chikitu pa e programa. Esei bo ta haña sa ora bo manda, ora bo bèl e number di seis 94 85 02. Òf si bo ke un propaganda den e programa Diálogo Universal, bo tin un negoshi chikitu. Tambe bel e number seis 94 85 02 i bo propaganda lo pasa den e programa. Drenta prome ku e porta di arka sera. Nos a keda ku destrukshon i violensia ta mi dilanti, tin desunion i pleitu ta lanta, loke nos ta mira ta sosodiendo den e Guera na Oriente i tambe esun di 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 Ucrania. Ucrania i ku Rusia. Anto den esun aki hustifikando esta Israel su defensa kompará ku loke United States America a hasi den pasado ku e haponesnan. Sorpresa nan ku un atake riba Pearl Harbor, anteor e United States a tira e promé bòm atómiko riba mundu na Hiroshima i Nagasaki. E dus, bo ta mira ku Melvin i vidente oyentenan, loke Netanyahu ta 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 trese dilanti pa su defensa. A sosodé kaba. Sí, ta imitando loke United States America, anto ta p'esei United States America ta man ku man ta tene su man. Esun ku ta dun'é mas apoyo. I ta dun'el e apoyo. Tambe e ta rekonosé ku despues ku e teroristanan na nine eleven, nuebe diesun, a dal e Trade Center ohochi di United States of America basha abou. Bin Laden. I a ataká drenta den den Irak etc. Despues di esei ku nan tambe a drenta pa kaba ku Ben Laden. Anto bo ta mira Melvin i vidente oyentenan ku tin un hustifikashon. Mesun strategia ku a Si, wòrdu pa usá. sigui violentamente etc. P'esei Habakuk un kuater ta bisa, P'esei lei ta wòrdu ignorá. Sí, sí. I hustisia nunka ta wòrdu hasí, pasobra e malbado ta rondoná e hustu, p'esei hustisia ta wòrdu pervertí. I ta esei, Melvin, nos ta mira tambe na United Nation. Na e guera tambe ke men di e rekto, esunnan inosente ta bira víktima dje impionan, i hustisia pa esnan rekto ta wòrdu pervertí. Anto t'esei tabata e pregunta di Habakuk na Dios, ta manera Dios no ke detené e inikidatnan. Anto nos ta mira e ora ei dikon United Nation pasó Promé Guera Mundial tabata tin Liga di Nashonnan, na segundo nan a lanta United Nation pa siguridat mundial. Sí, pa evitá e atrosidatnan ku ta pasando. Ku ta sosodiendo awor aki. Sobrá miembronan awor ta reklamá ku no ta kumpliendo ku leinan di siguridat di United Nation, Convention di Geneva, etc. Ta manera no hende bo para Awor Israel ta den ben su bo kasi sí. ku Habacuc a puntra Dios. Exactamente. En ta deten, bo ta detené e inikidatnan aki, Señor? Ante ora nos ta bay wak Melvin y vidente oyentenan loke nos ta experienciando, e sabio Salomon a bisa caba den Eclesiastes, e buki Predicador, Loke tabata ta loke ta, loke a wordo haci ta loke ta wordo haci. Asina y no tin nada nobo bou di solo. Acaso tin algo Ku hende por bisa di dje, Mira, esaki ta nobo? Ya el a eksistí kaba pa siglonan ku tabata promé ku nos. Awor nos ta bai bèk e ora i siglonan. Dios dunando shete dia di espasio pa hendenan por a drenta e arka. Pasobra aki shete dia lo mi manda awaseru riba tera pa kuarenta dia i kuarenta nochi, i lo mi destruí for di superfisie di tera tur ser bibu ku ami a traha. Awendia, Melvin, vidente oyentenan, tin un plan faltando shete aña. Binti bintitres pa binti trinta. Ezekiel ta bisa nos mester kompará dia ku aña den profesia. Dus, Ezekiel kuater seis, Ora bo kumpli ku esakinan, kai drumi pa dos bia, e bia aki riba bo banda drechi, i karga tur e inikidat, e maldat di e kas di Judá, mi a stipulá esaki pa bo. 40 dia, un dia pa kada aña, pa alkansá pronóstiko di Agenda 2030. Kuantu nos falta awor aki, Melvin? Shete aña. Pa yega 2030. Pa introdusí Laudato Si, ku awor a bira Laudato Deum, ku kual cop 28 ta bai tuma lugá. Entre 30 di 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 november pa 12 di december. Sí. Na unda, Melvin? Na Arabia, Emiratonan Arabe Uní. Vidente oyentenan, nos mester manera Melvin a bisa awor ate, laga nos ta alerta, laga nos ta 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 ta. Sí, sí, alerta en berdad. Pasobra nos mira Laudato Deum aki, no? Ta un kontinuashon di ensíklika Laudato Si. E e e pa duna un balanse dje kaminda ku ya e e Laudato Si a enkaminá. Anto den e Laudato Deum aki Papa ta urgi tur e dirigentenan di planeta pa firma akuerdonan ku ta vinkulá ku otro. Sí? Esei, sí, sí, ta esei ta e meta di esaki. Anto p'esei e biaha mes ta bai na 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 Arabia ei, na na Emiratonan Árabe Uní. Einanan ta mas o menos un 70,000 hende lo asistí. Awor e reunion ta basá riba klimátiko. Kòrda bon, ora nos bai bèk na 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 Noé, bo ta mira ku ta un sistema, un kambio kompleto klimátiko Dios a manda riba tera pa destruí. Awor aki e kos aki ta na novèmber 30 pa 12 di desèmber, esta 12 dia tambe, Melvin. Tur e kos aki hende mester wak pasobra e kosnan ta asina astuto hinká den otro ku si bo no konosé bo skritura, Si bo no ta alerta, si bo no ta vigilá, manera Hesus a bisa, boso vigilá i sea alerta. Bo no ta komprondé. No, so en bèrdat no. Wak, mesun kos den tempu di Noe, no. Si bo no ta paga tino na loke Dios ta bisa, ta imposibel. Ora kos bin, ora e kos kue bo, ta ki, ki bo por hasi? Ta Bo ta di bo lat. ta sigui bai ku e kos ku Dios a manda, e destrukshon ei bo ta bai kuné, pasobra no tin nada otro mas pa bo hasi. Pasobra bo a neglishá e atvertensianan, bo a ninga di buta bo mes bou di prinsipio selestial i bo a bai traí fábula I den humano. tempu di Noe, Melvin manera pa bisa vidente oyentenan, Melvin a bisa ku asta El a laga e bestianan ta kana drenta pa pa lanta un kuriosidat dje hendenan. Exactamente, pa nan por mira e, pa mira con e bestianan E aki kos mes. ki ta straño. Wak ku nan mes ta obedesido aki ta bai drenta den arka, anto nos nos mes ta pará pafó aki. Den e Cop 28 aki dikon paso e ta wòrdu yamá Cop 28? Pasobra for di 1992 a firma algu di kambio klimátiko, pero el a kuminsá tuma lugá na 1995. Anto 1995 ta nèt 28 aña, ta p'esei e yama Cop 28. Esei ta pa vidente oyentenan por komprondé kaminda tur gremionan intelektual, polítiko, religioso, sientífiko, komersio, bankero, metrólogo, Sismológiko, Tur ta bini hundu riba un kambio klimátiko presidí i konsehá e biaha manera Melvin a bisa personalmente pa Papa Francisco mes t'ei. E outor di Laudato Si, Laudato Deo. Deum. E men di Pa nos. salba mundu di e desasternan natural kousá pa kalentamentu. Laga nos wak kiko Dios ta bisa about kalentamentu, Melvin. E ta bisa den Revelashon dieseis nuebe i tambe nos ta bai despues den Lukas 21, 25 i 26. E hendenan a wòrdu kimá ku un kalor teribel i nan a blasfemá e nòmber di Dios. Mi sa ku bo ke bisa algu riba e blasfemia aki. Bo sa, sí, wak, en bes di nan rekonosé nan kulpa, e impeñonan kuminsá kulpa esunnan ku ta fiel i leal na Dios pa nan situashon, bo bisa un situashon hopi desgrasiadamente, na, i a kuminsá blasfemá e nòmber di Dios, esei a sosodé durante di kuater plaga. Ke men di, en bes di a rekonosé Dios komo esun berdadero i hustu, nan a demostrá di ta loke realmente nan ta, siervo inkondisional di Satanas, pasobra nan no a repentí i nan a ninga di mira e mahestat di Dios apesar dje miserikòrdia ku Dios a ta tin pa nan tur. Amèn. Anto blasfemia ta nifiká tuma lugá di Dios òf komo si fuera abo ta Dios. Ta p'esei nan ke drecha e mundu nan mes siendo sin Dios. Anto blasfemia tambe ta bisa Ku bo blasfemá kontra e Spiritu Santu, no tin pordon. No tin pordon. Dus, kende tin poder? Dios ku tin poder riba e plaganan aki i nan no a repentí i duna gloria na Dios. Anto e ora ei Lukas 21, 25 ta bisa, Lo tin señalnan den solo i luna, streanan, i riba tera kiko? Angustia entre nashonnan. Ta esei nos ta eksperensiando, vidente oyentenan? Angustia teribel. I desesperashon pa motibu di e ronkamentu di laman i olanan. Hendenan ta desmayando di miedu den ekspektativa di e kosnan ku ta bini riba mundu, pasobra e podernan di shelunan lo wòrdu sagudí. Tambe e desasternan sosial, ekonómiko, finansiero ta p'e motibu ei nan ta yam'el Laudato Si Deo, kual nan ta bisa na 2027 nos lo tin un un alegria. Si, pero bo mira wak e e e eskoho di e Laudato Si ta Alabado sea Señor. Anto e e Laudato Deum ei tambe ta ta Alabado sea Dios. Esun ta prome Alabado sea mi Señor, anto e Deum aki ta Alabado sea Dios. Bo ta mira e ta manera tambe ta den un plegaria ku e mesun sa pakiko e ta para aynan. Pasobra en bèrdat, pasobra loke ku bo ta bo ta boga p'e pa e mundu bira mehó, ta Cristo tin ku bin pa bin drecha. Amèn! No tin Di niun komo otro ta mende. prediká esei? Eksaktamente. Ta esei bo tin Esei di palabra prediká. di Dios ta bisa Pero nos. na lugá di esei bo ta tuma posishon di Dios abo. Eksaktamente. Anto e ora mi ta bisa, pa falta di konosementu, e pueblo ta wòrdu destruí. Oseas kuater seis ta bisa, i Romano un 22, 22 tambe ta duna un otro deskripshon, Mi pueblo ta wòrdu destruí pa falta di konosementu. Pasobra bo a rechasá konosementu. Kua konosementu? Esun di Dios. Konosementu di Dios. Ta esei ta e konosementu ku nan falta. Ami tambe lo rechasá bo di ta mi saserdote. Ha-ha! Ate pará manera saserdote ta mustra bo. Dios di mi ta rechasá bo komo mi saserdote. Bo no ta ami su saserdote. Eksaktamente. En bes di buta tur hende en bèrdat boga den un orashon pa ayudo di divino, ta manera abo traha un programa awo, un plan. Pa tur hende adorá abo. Ku e plan ei ta drecha mundu, e ta reskatá mundu. Komo ku bo lubidá e lei di bo Dios? Ate ta bin. Eh? Ate ta bin. Ami tambe lo lubidá bo yunan. Hopi tristu, bo sa, Dios ta bisa ke men generashonnan lo wòrdu lubidá. Bo sa yanga tin un kos ku mi tin ku bisa kinan, bo sa no? Dios no no ta tene hende responsabel solamente pa loke sa, pero tambe pa ignoransia boluntario. Anto bo sa kita ignoransia boluntario? Ignoransia boluntario ta ora ku bo ninga di hasi un esfuerso pa yega na un konosimentu ku a wòrdu botá bo dilanti pero bo a neglish'é, bo a tira en banda. Un tin pordon p'e koi tampoko. No. Ta mesun kos ku un ku bo sa bo keda sin hasié tambe ta piká. E Romano unu 21 ta bisa, Pasobra maske nan tabata konosé Dios, nan no a honr'é komo Dios, ni a duna gradisimentu, ma a bira inútil den nan Spekulashonnan aki nan boy si ta buta loke nan a trapa ora e desaster naturalnan bini, nan por skapa den e loke nan a traha ku nan pensamentu sientífiko. I komo Dios nan no a duna gradisimentu na dje i nan kurason bobo, tende ki Dios ta bisa ei, nan kurason bobo a bira skur, profesando. Di ta sabí. A bira bobo. Nan a bira bobo. Pasá Pedro no ta bisa no, Segundo Pedro tres sinku, Tur esnan ku la hasi chèrchi di e diluvio, nan tabata tin konosementu di su historia, pero deliberadamente, ahí bo ta mira e ignoransia boluntario, deliberadamente a preferá di ignorá e kataklismo i su mensahe ke tin pa humanidat. Nan a ignorá historia i nan a sera nan mente tambe pa loke tin di bin Amen. promé ku Kristu bin. Hasta hopi hende tampoco no ta para ketu Nos ta riba yega nan. Segundo Pedro 2:5 ku Moises a buta ta bisa, E no a spar e mundu antiguo. Nos ta kere ku lo e spar e mundu Aktual. Aktual. Ma a preservá Noe i so ku haña grasia. Amen. Un predikadó di hustisia huntu ku shete otro kende ta ta su yunan. Persona mas, ora ku el a trese un diluvio riba mundu di e impionan, di e malbadonan. Anto e spasio di shete dia ta paresido na esun siman di profesia di Daniel nuebe 27. E lo hasi un aliansa firme ku hopi hende pa un siman. Ma meimei di esun siman e lo pone un fin na sakrifisio i ofrenda di meishi, i riba hala di abominashon lo bin un ku ta trese desolashon te na destrukshon kompletu. Bai bek akinan aki bo isina e e profesia, no? E lo hasi un aliansa. Hesukristu a hasi un aliansa akinan nos ta mir'el. Sí. E aliansa ku Hesukristu a hasi tabata na aña 27, kaminda e ta boutisá, e ta kuminsá su tres aña di ministerio riba Tera. riba tera. E tabata tin mas o ménos 29 aña di akuerdo ku ku Lukas 3, 23. Anto despues di tres aña i mei e ta muri na aña 31. Awe e yubilo ku nan ke selebrá lo ta na aña 27, Melvin. Anto ora nos mira e 70 siman ta keda determiná riba e pueblo, e e 70 siman a sera na aña 34. Nos ta bisa e kos aki pasobra ta manera un paresido di un siklo di ripitishon ku lo sosodé na fin di historia. Anto e ta bisa desolashon ta bini despues di Kristu su aña 31. Ke men, awor aki nos ta boga pa yega aña 30, Melvin. Ta desolushon ta bai bini, e serada pa humanidat, so e tempu e Dios a sera pa e pueblo hudiu. Sí, wak, nos, nos, nos no por buta fecha, pero nos por sigui acontecimentonan cu ta pasa, sí cu ta hiba nos cu en berdad loke cu Cristo a pronostica, nos ta mira cu nan ta cumpliendo y nan ta birando den forma mas alarmante tambe, nos, nos ta mira vooral e parti di guera y destruccion. Amen. Ke men di nos mester ta alerta, pasobra nos no sa e dia. E di alerta y vigila. Nos, Anto profecia ta e unico manera cu nos por vigila. E Ey, acontecimentonan pasobra cu e nan ta. fecha nos no No sa, sa. pero e e profecianan si. Ta bisa ki ta pasa. Ora bon, Cristo e ta bisa bon kla i nanan ku e Mesias. Anto den Juan un 41 bo ta bisa, Promé el a topa su mes ruman hòmber Simon i a bis'é, Nos haña e Mesias. Mesias. Esaki ta ora Cristo su ministerio di tres aña i mei Tabata a andando. kuminsá. Sí. Ya. Sí. E ben di Andres, Andres ta e ruman di Pedro, tabata e promé disipel ku lo a kuminsá hiba otronan na Hesus. Amèn. Ok. Dus laga nos bini ora i referiendo na e shete dia ku ta bira profétikamente shete aña. Ya. Anto si nos mir'el e ta aña 27, Hesus su boutismo tabata ta inisio di Hesus su ministerio, Lukas 3, 23, e tempu ku el a kuminsá su ministerio, Hesus tabata tin mas o ménos 30 aña. Siendo supuestamente yu homber di José, yu homber di Eli, pues exactamente nos ta yegando awor aki na un 2000 aña pasá, años Domini 27, awor aki nos ta na 2027, caminda nan ke celebra un jubilo di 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 Laudato Si y Deum. Sí, no. E mester bisa nos un kos, Melvin. Sí, wak no, esei, bo mira e lokual ku ta pasa tambe na e guera, e pakiko ku nan ta bringa p'e teritorio, no, ta ta pa ta pa un lugá, un lugá ku nan ta kere ku ku ta einan mester tin sentro di adorashon. E por tabata ta si e hudiunan a kumpli ku e mandato. Amen. Amen. Pero e no ta mas ke men di e e idea ku hende tin ku haya pa konstruí di tres tèmpel ku kiko Beibel no ta papia di di tres tèmpel ku esun ku la subi bai shelu. Amen. Dus bo ta mira ku Hesus a bin, el a hasi un aliansa ku henter humanidat, e ta muri na krus na e aña 31, anto nos tin di wak ku na Daniel nuebe 24 e ta bisa di e pueblo di Israel, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo. Dikon Dios ta papia kinan ku Daniel, bisande pa bo pueblo, kende tabata un hudiu, un israelita, i bo stat santu, pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká. Awor, ora bo kompará e kòki no, Melvin, Bo tin di wak ku Hesus ta bin pa buta fin na piká. Amen. E dia di Noe, el a manda nan drenta pasobra ainda e no lo buta un fin total. Na maldat. Na maldat. Pa hasi ekspiashon, loke Hesus ta hasi den santuario awor aki pa humanidat. Amen. Pa trese hustisia eterno. Pa seya e vision i e profesia i pa ungi e lugá santísimo. Einan nos ta mira ke mende Nacionnan Uní t'ei pa trese sierto hustisia, pero no por tres'é. Te binida di Hesus lo tres'é. Amèn, ruman. Anto e ora ei Revelashon diesun diesnuebe ta bisa, I e tèmpel di Dios Ku ta den shelu. Awor bo a menshoná ku nan ke traha tèmpel. Nan ke traha tèmpel. Anto Juan a mustra nos bon kla dje arka selestial ora e tèmpel a abri den vishon ei ta kiko e ta representá. Amèn. E ta bisa e tèmpel di Dios ku ta den shelu a wòrdu abrí i e arka di su aliansa a paresé den su tèmpel. I tabata tin rayonan di lamper i sonido i tirunan duru. Akinan aki Melvin, temblor etc. Ta e e di seis seyo. E di seis seyo. Ku a sosodé promé di novèmber diesshete sinkuenta i sinku. Sí. E gran temblor di Lisboa. E gran temblor ke einan tambe ku esunnan malbado impionan ta pidi pa tur kos kai tapa di nan pa nan no enfrentá Señor. Amén, amén. Dus, temblor di un gran tempestad di hagel ku ku ta insoportabel. Revelashon diesinku, versíkulo sinku i tambe ocho. Despues di e kosnan aki vidente oyentenan, mi a wak i e tèmpel di e tabernakel di e testimonio Di shelu a wòrdu abrí. Melvin, mi ke pa vidente i oyentenan komprendé ku ainda tin un tabernakel abrí na shelu. En bèrdat, wak, e lokual ku Juan a mira ei ta, ta, ta un simbolismo ku e ta duna nos, e ta komprobá ku den e último oranan di tera e gran lei moral Ta p'esei e pakto di arko ta ei den e Dekálogo ta wardá, ei den. E men di e habri ku el a mira ei ta un rekordatorio pa nos sa ku einan lo ta e sentro di pensamentu i dje bida di tur esnan ku en bèrdat ta esforsá nan mes pa sirbi Dios. Anto ta esei ta e base ku riba den tur huisio hende ta wòrdu husgá a base di lei. Amen. Den e huiso di Dios tambe tin un lei ku nan tin ku wòrdu husgá a traves di. Awèl ta esei ta e ta simbolisá ora e arka ei a presentá. Den e arka tin e lei moral di Dios. Amen. Anto e ta bisa, i e tèmpel, versíkulo ocho di Revelashon diesinku, e tèmpel a yena ku huma pa motibu dje gloria di Dios. Amen. Osea ta mesun kos ku den e arka patras. Kada bes ku Dios presentá den e santuario ku Dios a traha. Parti patras ei, ora Dios presentá niun hende òf bo mester ta esun adekuá ku por a drenta. Si no bo ta muri. Anto ta bisa. E tèmpel a yena ku huma pa motibu dje gloria di Dios i pa motibu di su poder, i ningun hende no por a drenta e tèmpel te ora ku e plaganan. E shete plaganan di e shete angelnan keda kumplí, kual ta den shelu kaminda Kristu ta ministrando pa abo i ami, vidente oyentenan. I esei ta un nifikashon, e huma ei ta ku Kristu a kaba ku su ministerio, periodo di grasia a kaba. Ta e shete ai. Anto ni pa fe bo no por drenta ei den mas tampoko. Amen. Dus nos no sa ke shete ai ta e shete ai di di binti 23 pa binti 30. Nos no sa ke shete ai ta na binti 27 te na 34. Sí. Pero e ta papia di shete dia ku el a duna Noe, aki e ta papia di shete aña. Shete aña. Anto e ta bisa te ora e shete angelnan supla e di shete trompèt, Melvin. Sí, anto bo sa, bo sa den e profesia tambe e e partinan final ei no ta kosnan ku ta dura hopi, no. No. Te medi ta p'esei e ta sigui bisa nan alerta i vigilá. I vigilá. Anto e ora ei e ta bisa den den Revelashon 17, Ma den e dianan di e bos di e di shete angel, ora ku e ta kla pa toka, e misterio di Dios lo ta kumplí. Ta kumplí. Manera el a anunsiá na su sirbidornan, e profetanan, ku e ministerio di Hesus ta kumplí, ke men ku Hesus a kaba di hasi e trabou den e tèmpel. Ayariba. Anto ta falta pa e e e kumplimentu di su evangelio aki na tera tambe terminá. Yega na un Pasobra esei término. tambe ta den e ministerio ei. E ministerio, mis, e mision ku el a duna na su serbidornan, e profetanan. Amèn. Ata palabra profeta bolbe bin profesia. Ta p'esei e ta bisa no despresiá profesia. Amèn. Pasobra ta atraves di profesia bo por ta na alerta di kosnan ku ta sosediendo. Gloria na Dios! Esei ta Promé Pedro dos diesnuebe. No Amèn. despresiá e profesianan. Sea alerta i wak kiko ta sosodiendo. Eksaktamente. Anteor. E e ta indikashon pa bo sa kon e fin ta aserkando tambe. Anto ta p'esei tin e trompètnan. Amèn! E di shete angel a basha su komchi den laria i a sali un bos duru for di e tèmpel, for di e trono, bisando. Ta kumplí! A kaba! Ta Kiko esei kumplí! ta bisa na nos awe? Pura drenta den e tabernakel Amèn! di salbashon Eksaktamente. denter di e shete añanan pa alkansá binti trinta òf drenter di e shete añanan ku ta alkansá di 27 pa 34, kual Dios a bisa e puebel te aki a wòrdu determiná. Ken sa ku ta esei Dios ta bisando humanidat awe ku lo yega un kaminda ku drenta e arka di salbashon pasó ta bai yega un kaminda ku lo mi terminá meskos ku el a bisa den dianan di Noe, Melvin? Sí. Por tata e tabernakel di shelu lo bai sera. Anto, anto mane nos titulo ta Mira bisa boy si anto. ta mustra be Nos aki. titulo. Bo ta mira mane esun sintá riba e hopi sein ta bisa mi ta bon bon prepará kaba aki mi tin un drenta ta mi tin kopa sigurá mi aki un bentá abou en sa ni mes ki ta pasa rondoi dje esei ta pensa ki desishon e dos ei ta diskutí ta unda nan ta bai. Pero e Nan dos. di dos bieunan ba na Sí, a mira experiencia. una anda bai, nan sí ke drenta den e porta. Revelashon 21, 3 te ku 5 ta bisa, I mi a tende un bos duru for di trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende. Amen. Ta Hesus ta e tabernakel di Dios, Melvin. Amen. Amen. E. Anto, anto e ta bisa, E lo biba meimei di nan. I nan lo ta su puebel, i Dios mes lo ta meimei di nan. Anto Revelashon 21, 4 ta bisa, E lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, ke men tur e violensia ke kono ku nos ta mira awoki lo desaparesé, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló. E promé kosnan a pasa. Esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira! Mi ta hasi tur kos nobo. Skirbi, pasobra mi palabranan aki ta fiel i berdadero, Melvin. Amen, amen. Kua portanan tin di drenta e ora ei, Melvin? Anto, ta esei, en bèrdat, manera, wak, ora nos resa den Mateo 23, einan Hesus ta yama e fariseonan ladron, atrakadó, pasobra nan tabata kombertí hende den yunan di fièrnu. Ok. Ke men en bes di kombertí nan pa salbashon ta pa perdishon nan tabata Anto e nan tabata ofresiendo na kualkier otro, nan tabata ofresiendo kualkier otro medio di salbashon ku no ta esun ku Dios a Fuera di stipulá esun ku ta e Mesías na ku Dios a Hechos manda. kuater djes 12. E Amèn. men di ta p'esei awor ki nos ta mira e porta ei no den Juan kapítulo 10 ta bisa nos presis ta ken e ta. Hesukristu a ekstendé un invitashon universal na tur ku kier i tur ku tin set i hamber, manera Revelashon 22, 17 ta bisa nos, pa drenta den dje. Amèn. Paso te ta e porta spiritual dor di kua nos mester drenta pa nos por haña salbashon. Aleluya! Finalmente, nos ta sera ku Revelashon 22, 14 i 15, Bendishoná, skucha bon vidente oyentenan, bendishoná ta esnan ku ta laba nan pañanan, ke men ku ta laba nos pikánan, ku ta dera nos pikánan den boutismo, kuminsá un bida nobo ku Hesus, kende ta e porta, kende ta e kaminda, kende ta e bèrdat, ku ningun hende no por yega serka Dios sino pa medio di dje. Pa nan tin derecho riba e palu di bida i pa nan por drenta e stat dor di e portanan. Oh, abo ke drenta dor di e porta ku Jesucristo, ku ta Jesucristo? Bo sa ke kos ei ta un privilegio adicional e ta, no? Promé bo ta wòrdu salbá, awor bo ta haña un otro privilegio pa drenta den e porta di Jerusalèm. Aleluya, mu pasó. Skucha bon, vidente, e kachónan ta. Pafó. E hasidónan di brua, e fornikadónan, e matadónan, e adoradónan di dios falsu, tur esnan ku ta stima i praktiká mentira, Pafó nan lo ta. ta pafó. Pero bendishoná ta esnan Ku sí ku ta sí drenta ta drenta pasa dor dje porta porta. kende ta Jesucristo. Amèn. Ami, Hesus, a manda mi angel pa testifiká e kosnan aki na boso, pa e iglesianan. Mi ta e rais i desendiente di David, E e strea strea briyante di mardugá. E spiritu i e bruid ta bisa, Bin! Bin! Amèn. Laga esun ku Peggy. tende bisa, Bin! Laga esun Esun ku ku tin tin set, set. bin! Laga I esun laga ku esun kier. ku kier tuma e awa di bida por nada, bin! Bin! Awe tardi, Aleluya! Dios ta yama tur nos vidente oyentenan Ata e porta i pa drenta drenta den e. atraves dje porta, pasobra Hesus ta e porta, e ta e kaminda, Spiritual. e ta e bèrdat, I e bida. e ta e bida. Ku bon Dios bendishoná boso awe tardi ku a mira e programa i nos semper lo sera e programa ku un palabra di oracion. Nos ke pa boso kompañá nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio un bia mas di a usa nos kada un, tantu ta ruman Boise ku ta riba pantaya i tambe kamara, nos ruman Melvin ku a kompañá den e dialogo di Universal i mi mes en persona. Sigui bendishoná nos di un manera spesial i bendishoná tur ku ta mira e programa aki pa nan por ta alerta i vigilá i komprondé ta na unda nos ta yegando ku nan mester tuma un desishon pa drenta atraves dje porta, kende ta Jesucristo. Asina ku ora bo manifestá den nubenan di shelu, tantu nos ku ta trese e programa komo nan ku a kere i kada un ku ta mir'é riba YouTube unda ku nan mir'é disidí di drenta pa medio dje porta, ku nan tambe por ta salbá eternamente. Amen. Danki un bia mas awe tardi nos ta pidi roga hunto ku pordon di nos faltanan, den e dushi precioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Un Bendicion. feliz atardi nos ta deseando bosan. Corda otro siman ku poder di Dios. Bo mester t'ei den e programa Diálogo Universal. Chao! Bendishon, ruman. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres 88 34. November special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gallet salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 6804 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho.